Hubert Duval cu e grandeza di bo amor. Señor, mi tin palabra pa gaba, ni describi e grandeza di bo infinito amor. B'a laga e trono di bo Tata, tapando cu humanidad pa salba hende. Bisti den husticia di Cristo, sufriendo amargura den un mundo di pica, enfrentando deber y pruebanan duro, dramando sanger riba e cruz na Calvario. Señor, ricibi di mi boca un humilde alabanza, cu mi ta canta cu amor, homenahe na bo honor y gloria, expresando gratitud na bo Tata. La, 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 cumpliendo tu promesa pa nos salva, bo a muri pa nos haña bida eterno, bo poder a rementa tur cadena, librando bo pueblo Jesús, cantando alabanza y gloria, di corazón mi ta agradecido Jesús. Un bon tardi, nos kier a yama na tur nos vidente y oyentenan di Solucion TV den boso programa Dialogo Universal presenta pa boso humilde sirbidor Edward Tianga. Y awe tardi un bia mas nos invitado special Melvin Saintje kende ami cune lo bay dialoga riba e titulo di e programa Ajedrez entre Dios y Diabel numer tres. Awe tardi un bia mas nos tin algun invitadonan special mas kende ta e Spiritu Santu tambe Amen. ku mester ta huntu ku nos awe tardi i bosnan komo vidente i oyentenan Amen. tambe ta nos invitado special. Pues awe tardi un bia mas kontentu ku bo soporta den e programa Diálogo Universal. I manera semper promé ku nos bai den e programa nos ta bai hasi un palabra di oracion kende lo mi pidi mi kompañero invitado special Melvin Sanchez pa abri ku un oracion. Danki ruman Yanga, nos ta baha nos kabes den reverencia y nos ta ora. Señor Dios Tata Todopoderoso, abo cu ta mora den e santuario celestial, santifica y bendiciona bo ta pa semper. Y ta mediante bo Yu Cristo Jesus, Señor, bo servidornan ta gradecido, Señor, di e oportunidad cu bo duna nos aki. Permiti cu nos ta hincha cu bo Santo Espiritu, pa tur locual cu nos papia, Señor, ta di bo trono y ta bin. Pordona nos pica, limpia nos di tur inmundicia, kita tur strobacion, pa asina, Señor, e palabra di bo, Señor, por yega den e casnan, esunnan cu ta scucha, cu nan curason ta inclina na bo, i e poder di bo Santu Espíritu por duna nan e komprendementu pa nan tambe por komprondé i but'é den ten'é na konsiderashon den nan bida ku lo hiba na un bida eterno atraves di Kristu Hesus. Danki nos ta yama bo, Señor, bendishoná tantu ruman Yanga komo ruman Boysi i tuma kontrol. Nos ta pidi gradisí den nòmber di bo Yu, Kristu Hesus. Amèn. I tambe nos ke bisa Señor tambe. Lo mi na Melvin tambe. Huntu ku nos asina i ku nos por bai den e wega di ajedrez entre Dios i Diabel. Amen. Awe tardi nos ta bai bek un ratu ku siman pasá nos a yega te na kaminda ku e wega di ajedrez Dios a haña grasia den solamente Noe i e mester a destruí tur e otro piesanan ku diabel a usa den e tempu ei, pero pa e wega di ajedrez por a kontinuá despues di deluvio ku e tres yunan di Noe, kende ta Sem, Jafet i Kam, ku a kuminsá multipliká bèk riba mundu. Anteori nos ta kuminsá ku Génesis kapítulo dies versíkulo unu i tambe versíkulo 32. E ta bisa, Awor esakinan ta e generashonnan di Sem, Kam i Jafet, e yu hòmbernan di Noe, i nan a haña yu hòmbernan despues di deluvio. Esakinan ta e famianan di e yu hòmbernan di Noe segun nan desendensia den nan nashonnan, i for di esakinan nashonnan a wòrdu partí riba tera despues di deluvio. Amen. Akinan nos ta mira, Melvin, ku Dios despues di deluvio a bisa ku e ke kontinuá. Ta p'esei Beibel ta bisa ku Noe Tabata e hòmber hustu den e tempu ei, anto pa grasia Dios a permití Noe ku Noe su tres yu hòmbernan ku nan kasánan pa drenta den e arka i nan a kuminsá ku e generashonnan nobo. Awor Sem, awor Sem ku ta yu mayó. Di akuerdo ku Génesis dies, 21, e ta bisa, I tambe Sem tata di tur e yunan di Heber i ruman hòmber mayó di Jafet. Ke men di Jafet tabata e ruman di dos. El a haña yunan, puncho puncho ta e desendiente di kual Abraham a bin fo'i dje, ku nos a papia siman pasá riba dje, ku Abraham a bini fo'i dje desendiente di Sem. Eksaktamente. En bèrdat, e Sem tabata e progenitor, e isir e ansedente di Abraham, anto atraves di Abraham tambe nos ta yega e ora ei na e Mesias. Amen. I mende, anto e ora ei ya despues Kam tambe ta tin su parti den e historia humano, pero no masha bon, pero mi ta kere nos lo Esei bin nos ta bai den Nos dje ta awe tambe pa nos por mira ku kada yu ku a verspreid riba tera pa forma nan famia nan manera Beibel ta bisa, nos lo pasa algu riba nan pasobra bo no por bai den tur detayes. I mi ta kontento ku ruman Boysie ku pa evidente nan ta mira Riba e pantaya kon nechi boisi a butele. Kon henter tera wòrdu poblá. Sí, kual ta un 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 trabou magistral di nos ruman Boisi, inspirá pa Spiritu Santu tambe, Melvin. Amen, amen. Anteori Genesis 11, versíkulo 10 ta bisa, Esaki ta e generashon di Sem. Sem tabata tin shen aña i el a engendrá Arfasad dos aña despues di deluvio. Versíkulo 27 ta bisa, Awor esakinan ta e generashon di Taré. Taré a engendrá Abram, Nakor i Haran, i Haran a engendrá Lòt. Anto Haran a muri durante di bida di su tata, Taré, na e tera di su nansementu, na Ur di Kaldeonan. Aki nos tin di splika tambe, Melvin, ku Ur di Kaldeonan ta e mes un kaminda ku Babilonia a wòrdu formá. E ta wòrdu yamá Mesopotamia. Eksaktamente. Esta e ta e ta un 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 manera nan ta yam'é un llanura hopi abrí haltu, no haltu, hopi nivelá. Anto einan ta tin diferente dje e tribunan ku ta desendiente mes di di e tres yunan aki ku a establesé na diferente parti di nan, pero nan ta forma parti en bèrdat di e Babilonia. Ku en bèrdat Kompleto ku a wòrdu kompleto, formá. sí. Pasobra e ta bisa den diesun un ku nan a kuminsá bai na Sinar. Tambe ta un Ta otro otro nòmber nòmber. pa Mesopotamia nan. Sí, anto awe mi ke pa tòg evidente oyentenan komprondé henter e área ei loke ta awe Irak, rumannan. Sí. Ke men di, ta bon pa nos ta duna esplikashon pa hende por komprondé. Anto e ta bisa e ora ei ku Taré na e tera di su nansementu na Ur di Kaldeonan. Anto na 31 e ta bisa Taré a tuma su yu hòmber Abram i su ñetu Lòt, yu hòmber di Haran, i su suegro Sarai, esposa di su yu Abram, i nan a sali bai huntu for di Ur di Kaldeonan pa bai na e tera di Kanan. I nan a yega Haran i a keda biba ayanan, konfirmá lugá bibá komo e lugá di Oriente. Wak ke ku mi e ora ei den dies di Génesis, kapítulo dies, versíkulo 30 i 31. Awor nan lugá di biba tabata for di Mesa, ora bo ta bai den direkshon di Sefar, e serunan di Oriente. Esakinan ta e yu hòmbernan di Sèm, segun nan famia, segun nan idiomanan, den nan paisnan i den nan nashonnan. Awor bo ta mira, Emel, ku Beibel ta konfirmá ku ta di Oriente nan ta ta. Di Oriente. Di Oriente. E, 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 e parti, bon, práktikamente te einan tambe bo por bisa bida a kuminsá den e Amèn. parti di Oriente. Amèn. Ku, ku promé ku Noe ta tur e, e, e esenanan di historia i te einan nan a tuma lugá. Ok, anto e ora ei dikon nos a lesa bia pasá tambe ku e Dios di Sem ta e Dios bendishoná, pasobra nos a papia di e linahe ku a keda kore di Sèt Sí, bin ariba. despues ku Abel a muri, Amèn. Sèt a bin, anto i nan nos a keda haña e linahe aki. Ok, anto e ora nos ta bai na Jafèt, e di dos yu di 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 Noe. Génesis dos, versíkulo dies, versíkulo dos te ku sinku. E yu hòmbernan di Jafèt tabata Gòmer, Magòg, Madai, Javan i Tubal, Mesèk i Tiras. Akinan mèl Magòg ta presentá atrobe. Sí, nos mira. Loke nos a papia siman pasá, Magòg komo Rusia. Sí, anto e ta wòrdu konsiderá profétikamente komo enemigu di e pueblo di Dios. Ok. Anto Gòg ta e komandante di e e Magòg ta para pa tur e aliadonan ku lo forma pa bai enfrentá Dios den e tempu final. Den e tempu final. Sí. Anto, sí. Sigui, sigui. Ok, ke men di e e prens di Magòg ta un komandante kruel dje e huestenan pagano, enemigu dje pueblo di Dios. Anto nan a lucha militarmente tambe ku e pueblo di Dios, esun ku lo wòrdu restablesé, e hudiu, e pueblo di hudiu. Esei nos ta wak e den, mi tin e e sita dirèkt for di dje, pero si nos bai den Revelashon 20 versíkulo 8 einan e ta bolbe menshoná e Gòg i Magòg ku ta e nashonnan ku la uni den e triple aliansa satániko, anto e referensia direkto na e símbolo di profesia e ta. E men di Juan ta afirmá ku e profesia aki lo kumpli tambe na sierto punto den e lucha final kontra Dios. Amèn. Ta p'esei siman pasá m'a usa Gòg komo Ezekiel 38, un te sinku, henter aliado ku bo a bisa awor aki. Sí. Pero pa nos videntenan por komprondé, Genesis dies sinku ta bisa, For di esakinan e teranan di kosta di nashonnan a wòrdu partí den nan paisnan, kada un segun nan segun nan su idioma, segun nan famianan, den nan nashonnan, ku ta e paisnan di Europa ku a forma. Ke men, Beibel ta deskribí kada kontinente ku a sali for dje tres yunan ki promé. Awe nos tin kasi seis o shete kontinente ku ta wòrdu yamá un kontinente riba mundu. Pero ta e tresnan aki ta e tres kontinentenan promé ku a forma. Eksaktamente. Bayendo bèk na e promé yu di Jafet ku ta Gomer. Ok. Esei ta e antes te a forma praktikamente e asirionan. Ok. Ke men di nan ei ta pertenesé na e famia di nashonnan indo. Europeo, ku ta fe nort di Europa bai ku e India, Pakistan anto ku Asia Sentral. Ok, danki. Hopi bon. Dus nos ta mira videntenan ku nos ta nos ta bai den historia un tiki tiki pa bo komprondé e wega di agedres entre Dios ku diabel ku ta kontinuá e ora ei den e otro yu, e di tres, kual ta Kam. Versíkulo seis di Génesis dies te ku dies. E ta bisa e yu hòmbernan di Kam tabata Kus, Mizraim, Put i Kanan. Akinan mi ke pa nos wak sa ku Kus ta e parti di di Etopia a bira Kus, Kanan ta Kus, Mizraim ta Egiptenarennan, anto Put ta Libia i tambe Kanan. Asina nos ta komprendé ku e nòmbernan a kambia, pero vidente ta pa bo por komprendé. E yu hòmbernan di Kus tabata Seba, Havila, ke nan ta mustra bo tur e yunan ku a bini fe nan. Anto Kus a engendrá Nimròd. El a bira un hòmber poderoso riba tera. E tabata un yagdó poderoso dilanti Señor, p'esei ta wòrdu bisá di dje un yagdó poderoso dilanti Señor, manera Nimrod. Exactamente. I el a kuminsá di su reino tabata, kuminsamentu di su reino tabata Babel. Exactamente, na hebreo nan ta Babilu. Amen. E nomber Babel, Babilu. Sí. E bende e Babilu ei ta e portal pa Dios. Nos sabi ku nan a konstruí e toren ei pa nan por yega aya riba. Sí, Anto, porta di Dios. anto exactamente e toren ei lo ta e porta ku nan por a yega na Dios. Kaba Nimrod e ora ei den tempu e Melvin i tambe oyentenan tabata e yagdó poderoso, e tabata e architekto ku a krea Babilonia. Asta nan ta bisa ku e ta outor di imperialismo. Amen. Pasobra e ta bisa e ora ei loke abo ta bisa awo, e ora ei Genesis diesun, un te seis ta bisa, Awor henter e tera tabata tin e mesun idioma i e mesun palabranan, un unifikashon di e mesun idioma, e tempu ainda idioma no a plama na bira den diferente lenguahe. I a sosodé ku ora nan tabata biaha bai pariba, nan a haña un sabana na e tera di Sinar, bo a mira te ta presentá aki, i a keda biba ayanan. I un a bisa otro, Ban laga nos traha klenku, hinka nan den fòrnu pa nan seka bon. I nan tabata usa klenku na lugá di piedra, i nan tabata usa breu na lugá di klei. I nan a bisa, Ban laga nos traha un suidat pa nos mes i un toren ku su tòp ta yega te den shelu, i laga nos traha un nòmber pa nos mes, pa nos no wòrdu plamá riba superfisie di henter tera. Eksaktamente, e tramentu di Babel ei e hendenan a relashoné ku kreashon. Anto, anto e siudat Babel tabata un refleho dje lugá dje morada selestial di nan Dios. Sí, pero nan a yam'el e porta di Dios. Porta di Dios. E porta, sí, porta di Dios, en bèrdat nan a yam'é. Anto e ora ei. Nos ta mira akinan un otro movida. Movida atrobe di Satanas. Juist. Ha, pasobra el a identifiká e Babilu ei komo un kreashon di mundu. Amèn. El a bisa, Nos a wòrdu destruí, boso a wòrdu destruí, traha un manera Awor nos awor ta ku ban boso krea. no por wòrdu destruí. Eksaktamente. Anto Señor a baha, versíkulo sinku, pa mira e suidat i e toren ku e yunan di hende a traha. Awe Melvin dice aki den otro programa nan ta bay wak cu Señor ta na caminda pa baha pa confundi e Babilonia moderno tambe wey. Exactamente. Y Señor a bisa mira nan ta un pueblo y nan tur tin e mesun idioma y esaki nan a cuminsa haci y awor nada cu nan propone pa haci no ta imposibel pa nan for di unda Dios a yama Abraham. Ke men di ta fe djei nan. Exactamente. Y bo mira, bo mira en berdad loke e e hombre Nimrod a haci. E e su maximo gloria a surgi den e tempo di Nabucodonosor. Eynan e caminda Babilonia wordo A bira e gran Babilonia. E metropoli di mundi. Amen. Ke men di pa bo mira e ora ei ta tin un sabiduria asina grandi tambe Melvin y tambe oyentenan. Einan arkitektura, konosementu, sensia ku nos ta papia di dje awe. Ta tin tur ei. Tur ta te einanan pero anti Dios. Anti Dios. Anto e ora Dios a yama Abraham ku a sali for di Ur di Kaldeo di Babilonia i Abraham a obedesé Dios i el a triunfá den e guera di e reinan kontra i kontra tur e reinan i el a kontra e ora ei ku e rei di Salem. Melkisedek. Melkisedek, sí. Awor e ora ei Melvin nos tin di puntra, ken ta e rei di Melkisedek ku Abraham a topa kuné despues di a bati tur e otro reinan? Beibel ta deskribié den Hebreonan kapítulo shete, versíkulo unu te tres. E ta bisa, Pasobra mi Melkisedek aki, rei di Salem, saserdote di Dios Altísimo, kende a sali kontra ku Abraham ora ku esaki tabata bolbe di e derota di e reinan i a bendishon'é. Kòrda bon, e rei aki, Salem, di Salem, Salem ta nifiká pas, ku ta rei di pas. Saserdote ken ta rei di pas i rei di hustisia. E ta sigui bis'el, laga nos kabel e sento bo ta koment'é, Melvin. Na kende Abraham a duna tambe un di dies parti di e botin, tabata primeramente, segun tradukshon di su nòmber, Rei di Hustisia, i tambe Rei di Salem, ku ta nifiká Rei di Pas. Sin tata, sin mama, sin genealogia, sin prinsipio di dianan òf fin di bida, ma hasi manera e Yu di Dios, e ta keda saserdote pa semper. Anto kuater ta bisa, Awor konsiderá kon grandi e hòmber aki tabata ta, na kende Abraham e patriarka a duna un désimo parti di e mionnan dje botin, ta bisa pa konsiderá e hòmber aki. Amen. Ken e ta, Melvin? E hòmber ei nos tin ku mir'é mane na Hebreo shete mes ta bisa ku e ta den semehansa di Melkisedek, e men di e hòmber e berdadero ku ken. Pero Melkisedek tabata un símbolo di Kristu. Amen. E men di el a i ta basá riba e un profesia mesiániko tambe den Salmo 110 versíkulo 4 e ta skibí e profesia ei. E ta mesun kos nos ta haña den Hebreo 21 tambe, e ta bisa mesun kos. Hebreo 21 e ta bisa. Porque men shete 21. Shete 21. Ta mesun kos ku e profesia di, di, di Salmo 110. Di Salmo 110. Sí, e ta bisa pasobra di bèrdat nan a bira saserdote sin un huramentu, ma e ku un huramentu pa medio di esun ku la bis'é, Señor a hura i lo no repentí, bo ta un saserdote pa semper. Amèn. Ke men di ku e símbolo di Melkisedek ei, e nòmber ei ta pertenesé solamente na Kristu Hesus. Anto, eksaktamente, anto e komparashon ei ku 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 nan ta buta kuné ta simplemente nos tin ku mir'é den e saserdosio ku Melkisedek a a a a A representá. A representá e saserdosio selestial di Cristo. Amèn. Gloria na Dios. Esei ta, esei ta tur e esensia tras di Melkisedek. Su saserdosio a mustra nos e saserdosio di Sí, pasobra si bo sigui lesa den shete tambe ta bisa niun di e otro saserdotenan e no tabata ni di linahe di Leví. No, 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 no. El a bin di un linahe di Huda ku no ta papia nada di saserdosio. I tambe e e e e parti ku nos no sa muchu di djei ta simplemente pasobra ta un berdadero saserdote tin ku ta Kristu Hesus. Amen. E mende el a kumpli ku e labor ei den representashon, simbolo, un figura di Kristu. Aleluya. Anto e ora ei komparando Babilonia, so nos a kaba e kompará awor aki Melkisedek, awor komparando Babilonia di pasado ku esun presente ku ta nifiká konfushon, dikon? Génesis 17 te 9 ta bisa, Ban laga nos baba i haya nan i konfundí nan idioma, pa nan no komprondé otro su idioma. Kiman Dios a mira ku nan ta hasiendo algu ku ta imposibel pa para nan. Asina un union di maldat. Sí, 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 sí. Exactamente. Anto ora Dios mes mester a bin, Mel. Exactamente, pasobra nan ta bisa no ora bo tin unidad di idioma, idioma e ta cana hunto cu unidad di origen, fe caminda ba bin. Ke men di ademas idioma comun ta un poderoso estimulo pa bo por sigui promove unidad di pensamento y di accion. Amen. Amen. Ta p'esey Dios a mira cu en berdad un ta tin nada cu por Pa nan ta stroba nan. Nan ta di mesun pensamento. Amen. Ante ora ei, na Genesis 11, ocho ta bisa, Asina e Señor a plama nan for di einan riba e superfisie di henter tera, i nan a stòp di traha e suidat. Exactamente. P'esei su nòmber tabata Babel. Anto ku ta tin un propósito, nan yega na un monumento traha konforme e sabiduria superior ku nan ta tin i nan abilidat. Amen. Ke benti ta pa base lokual ku bo kaba bisa dje sabiduria ku tur kos ku nan ta tin i nan por a konstruí e kos ei. Sigur, sigur, un arkitektura masha magistral. Anto wak ku nan a traha nan nan blòkinan, nan klen ku nan pega nan ku ku karbon ku e koin ta kita. Ah. I Señor a konfundí e idioma di henter tera, i for di einan Señor a plama nan riba e superfisie di henter tera, ku Dios ta bisa, Awe e ora ei na e Babilonia djawe. Dios ta bisa nos den Revelashon diesocho, versíkulo kuater, anto despues nos ta wak e un te tres, pa mira ku tin e mesun union awe na final di historia babilóniko ta tumando lugá. Dios ta bisa, i mi, den versíkulo kuater bisa, i mi a tende un otro bos for di shelu ta bisa, Sali for di dje, mi pueblo, pa bo no partisipá den su pikánan i pa bo no risibí di su plaganan. Dios a yama Abraham fe Ur di Kaldeo, fe Babilonia, pa form'é. Awe Dios ta yama nos, Sali fe Babilonia, fe konfushon. Dikon? E Babilonia simbóliko. Amèn. Anto awe nos ta mir'é na diesocho versíkulo unu te ku tres, Despues di e kosnan aki mi a mira un otro angel ta baha for shelu, kende tabata tin gran outoridat, i tera keda luminá pa su gloria. I el a grita ku un bos poderoso, bisando, E ta kai! El a kai! E gran Babilonia a kai! El a bira un lugá di biba pa demoñonan i un prizòn pa tur spiritu impuru i un prizòn pa tur para impuru i abominabel, pasobra tur e nashonnan a bebe di e biña di su pashon di inmoralidat. I e reinan di tera a kometé aktonan di inmoralidat kuné, i komersiantenan di tera a bira riku pa medio di abundansia di su luho. Ken awendia e ora i mel ta e Babilonia, e yagdó komandante manera un Nimrod di pasado? Te en bèrdat e mesun partinan ke men di fama, popularidat, orguyo, Anto luho. Manera bo a bisa traha monarkianan tambe. Exactamente. Tur ei tabata nos a mir'é den construccion di e toren. Awendia den Babilonia simbolico ata nan aki bakabe resa nan. Ata e dos torennan den e wega i skak. Aha. E men di e e men di dor ku un otro un kos tambe bo mira ki maldad ta hasi ku hende. Dios su ke men di e proposito divino tabata ta Pa hende por preservá unidat pa medio di e vínkulo ku un religion berdadero. Pero kiko esaki nan hasi? Idolatria i politeismo a kibra e vínkuloi ku nan tabata tin entre nan, anto e ora ei nan a kuminsá hasi tantu e unidat di religion komo e spiritu di hermandat tur a bai pèrdí. Sí, pero den nan sí e tin un forsa di unifikashon. Sí, e forsa ke tin, e forsa ku tin ta pa mantené e unidat pa realisashon di otro proyektonan impio. Juist. No, no nada bon. Di maldat. Di maldat ke tu Paso bai. eigenlijk e toren ta representá tambe ruman Melvin evidentenan ku nan a traha nan mes kaminda pa bai shelu. Exactamente. Anteori nos ta bai wak e. I i no esei so pa nan un kaminda pa nan por skonde tambe pa nan no no wòrdu destruí. Pa nan no wòrdu destruí. Ke men eigenlijk nan kier a skapa riba nan mes nan mes Forsa. práktikanan, nan mes nan mes ideologianan. Sí. Pero Dios ta bisa el a skapa no wei pa grasia. Amen. Amen. No pa niun sabiduria ni niun Anto esei bondat. nos tin ku bringa p'e pa tur dia bai Dios por tira un tiki grasia pa nos pa nos por sigui Amen. ke forsa. pa sigui busk'é. Gloria na Dios. Anto e ora ei nos ta mira we ken ta e yagdó komandante Nimrod di e Babilonia di awendia. Ban wak ku nos den Daniel kapítulo shete, versíkulo shete i ocho, 20 i 21. Despues di esaki mi a sigui wak den vishon di anochi, i ata e di kuater bestia tabata spantoso i teribel i sumamente fuerte, i e tabata tin djente grandi di heru, el a devorá i garna, i su pianan el a trapa loke a keda. I tabata diferente for di tur e bestianan ku tabata promé kuné. E tabata tin dies kachu, miéntras ku mi tabata kontemplá e kachunan, ata un otro kachu, un chikí, a sali meimei di nan. I e tresnan di promé kachunan a wòrdu ranká ku reis, ku tur su dilanti, i ata e kachu aki tabata tin wowo manera wowo di hende i un boka ku ta gaba. Akinan nos tin di wak ku Daniel den un vishon ta mira e reinonan komo símbolo di bestianan. Anto el a mira e reino di Babilonia di pasado, manera bo a bisa di Nabucodonosor, komo un leon. Despues e ta wak Medo i Persia komo un ber. Despues e ta wak Gresia komo un leopardo ku kuater kabes. Pero awe di kuater ta esun di heru kende ta Roma. I e unifikashon e kachunan te dies reinonan di Europa ku ta uní den e reidado e tempu e Imperio Romano. Anto e ta bisa e nifikashon di e dies kachunan ku bo tabata tin riba su kabes, versíkulo 20, i e otro kachu ku a sali dilanti di kual tresnan a kai, esta e kachu ei, Tabatin wowo i boka ku ta gaba mashá i ku tabata parse mas grandi tambe ku su sosionan. Ku su sosionan. Mi a sigui wak, i ata e kachu ei tabata hasi guera kontra e santunan, i el a vense nan. Kachu ta símbolo di rei òf reinonan, di akuerdo ku Revelashon 17, versíkulo 12. Mi no sa ku Melvin ke komentá algu riba kon nos a trasladá i yega na un forma di e babilóniko kon a wòrdu formá komo e bestia, pero ku a pasa over awó di e Babilonia bieu birando e Babilonia. Exactamente, den e parti di desaroyo di, pasobra tur e kosnan e kuminsá ku blasfemia, no? Amen. Blasfemia, desaroyo di e Imperio Romano a kulminá ku e papado. Esei tambe tabata un proseso ku gradualmente a abarká varios siglo, no ta kos di awe pa mañan, pero e kaida aki a sigui un proseso semehante, nos nos ta bai wak esei tambe ta bai gradualmente. Pero ta den e tempu ei Papa a rekonosé, a wòrdu rekonosé ampliamente komo e obispo supremo di e iglesianan tantu oksidente i komo esunnan di oriente pa e por ehersé e biaha un influensia Polítiko. Amèn. Dikon? Eidanan nos ta lesa shete versíkulo 23, Asina el a bisa, E di kuater bestia lo ta e di kuater reino riba tera, ku lo ta diferente tambe for di tur otro reinonan. I esaki lo devorá henter e tera, trap'é, garn'é, i ta risibí outori, el a risibí su outoridat, manera bo a bisa hoy, di emperador Justiniano. Exactamente, na aña 533. Amen. Esei a rekonosé supremasia eklesiástiko di Papa. Komo kabes, obispu, Exacto. Papa i rei tambe di e Imperio Romano. Tres korona el a karga. Ke men di, akinan bo ta mira el a tuma un imitashon di Melkisedek. Exacto. Ke men rei plus saserdote, kual ta pertenesé solamente na Kristu Hesus. Amen. Anto, ora nos bin bek, pasobra nos tin di tuma un pousa, Melvin, nos lo splika e ora ei ku e Melkisedek di dje ku ta kuminsá ku e nòmber Vicaris Filii Dei, Cual titulo ta pertenece solamente na Cristo, pero e ta bisa einan Ta ke ta representante. representante di e Yu di Dios. Un vicario e ta. Oh, bu. Diálogo Universal. Bai no, Ok. Nos ta bin bek aki rato. Sí. Bai numa boys. Diálogo Universal ta un interkambio di palabra i idea i pensamentu. No tin duda, ora ta papia di flor, anto ta Lenny's Flower Shop pa okashonnan spesial. I si bo no sa kiko bo regalá, Hasiele ku flornan di Lenny's Flower Shop, e floresteria ku un toke professional i ku hopi aña di eksperensia. Ring nos na 767 32 11 i ta kasa te kasa, yama nos 767 32 11 i pa bo bruidsboeket, corsage i un filmashon fo'i kuminsamentu te kabamentu, Ta Lenny's Flower Shop i tambe pa momentunan difísil, na pèrdidanan di sernan kerí. Bo ke demostrá bo sentimentu, bo por hasiele ku flornan di Lenny's Flower Shop. Ring nos na shete seis shete 32 11. Un símbolo di pas, amor i armonia. Lenny's Flower Shop. Pan p'e kambio, promé ku ta lat. Problema ku prenshon, kolesteròl i diabétikonan, nos kumindanan ta baha bo di peso, anto mantené bo na bo peso ideal. Konsiente nos ta di loke nos Kreador a pone pa kome i nos ta kushiné pa bo. Ku un eksperensia amplio di mas ku 22 aña trahando komo kòki na hospital, Ring òf app. Na seis ocho dies sinku 28 òf seis seis 81 tres 56 òf 86 82 nuebe seis dos òf sinku 23 88 34. Februari special? No no no, super special! Un dieta balansá! Garlic salada, fruta, sopi, salada traha, tur esaki pa solamente dies florin. Hasi bo bestelling prome ku djasabra i nos lo entreg'é na bo. Na komienso, bo laxante natural ta kla para ta warda bo. Yama nos òf app nos na seis ocho dies sinku 28 òf seis seis 81 tres 56. Òf 86 82 nuebe seis dos òf sinku 23 88 34. Bo salud ta den bo man, kuid'é pa bo no tin ku lamentá. Balorá Kòrsou su historia, kultura i herensia. Lo bo lo sa mas di loke bo no tabata sa. Un buki skirbí pa e outor Edward Janga. E buki aki ta un rekonosimentu di Kòrsou su balor, su historia, kultura i herensia. Tur kurosaleño mester tine den nan kas pa komprondementu i balorashon di Kòrsou. Diálogo Universal ta un interkambio di palabra i idea i pensamentu entre dos òf mas persona. Diálogo Universal, dialogá riba diferente tópiko asina yega na un solushon i konklushon basá riba Isaías un 18, Bin awor i laga nos razoná huntu, Señor ta bisa. Diálogo Universal, Wèl, abo tambe ta invitá. Diálogo Universal. Den bo programa Diálogo Universal, titulá Ajedrez entre Diabel i Dios, number tres. Nos a keda kaminda Melvin ku. Justiniano a duna outoridat na e kachu chikitu ku a sali meimei di e diesnan, ku ta diferente pasobra ta promé bes den historia ku un imitashon di un rei i saserdote, ke men ku ta imitashon di Melkisedek, ku ta karga Vicarius Filii Dei riba e korona kual ta titulá òf ta bisa ku e ta e supstituto di Kristu riba tera. Anto e ora ei nos ta bai lesa Hebreo shete versíkulo 14 te ku 17, pasobra ta vidente, ta evidente, ku nos Señor tabata di desendiente di Judá. I enkuanto e tribu ei Moisés no a papia nada tokante saserdotenan. I esaki ta mas kla ainda si un otro saserdote lanta segun e semehansa di Melkisedek, kende a bira saserdote no a base di e lei di mandamentu relashoná ku desendensia, ma segun e poder di un bida indestruktibel. Amen. Ta p'esei e ta Rei di hustisia, p'esei e ta Rei di pas, anto e ta segun òrdu di Melkisedek. Pasobra testimonio ta wòrdu duná di dje, Bo ta un saserdote pa semper segun órden di Melkisedek. Awor, e ta un pa semper. E saserdote djakibou ku haña òrdu serka Justiniano, no? Eksaktamente. Kiko e ta kargando e nòmber Maximus, ya? Pontífices. Pontífice, ok. E ta karga e nòmber ei. Outoridat sivil i religioso di gobernashon. Sí, pasobra e e emperador Justiniano a rekonosé komo e supremasia ekleástiko, e men di e kabes di tur iglesianan rònt mundu. Anto no esei so el a hasi, Justiniano a inkorporá e kos ei den leinan imperial na aña 534. Ke men di e kos ta skibí ku te Ta e hefe di tur iglesia rond mundu. Anto ta p'esei eigenlijk kaminda ta bisa e ta ataká e santunan, e kachu ta bai ataká e santunan, ta e ta kuminsá na diesshete 98, pero aki ratu nos ta bai den dje. Pero Melvin, mi ke pa e vidente oyentenan komprondé ku Dios e ora ei diabel ta usa un zèt otro akinan den e wega di agedres entre Dios i diabel, pasobra ken ta duna outoridat awo na e kachu òf e Babilonia moderno aki? Wak, e ta bisa den Revelashon 13, unu, I e tabata pará riba e santu kantu di laman, i mi a mira un bestia ta subi sali for di den laman, e tabata tin dies kasu i shete kabesa, te atrobe aki. Huntu ke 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 monarkanan di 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 Europa. Ok? Bo ta mira ku semper el a keda einan den e monarkanan. Ta p'esei ora bo bai te abou den e yunan di Jafet, te idenan e ta ta. Anto e ora ei pasobra ta nan a ekspandé rònt mundu i haña muchu mas teritorio. I e bestia ku bo a mira tabata manera un leopardo, loke mi a splika awor ati, i su pianan tabata manera pia di ber, i su boka tabata manera boka di leon, ke men, i e dragon a dun'é su poder i su trono i gran outoridat. Ken ta e dragon, Melvin? E dragon ta esun ku semper a inisiá henter e konflikto aki. Fe na shelu. Fe na shelu. Teme. Den Revelashon 12, 9 ta bisa, E kolebra bieu, e dragon, Satanas, e diabel. Exactamente. Ku ta gañando henter mundu. Anto bo mes sa, nan tur e wòrdu influensiá den tur esunnan ku lo sostené i apoyá e bestia di laman aki. Amen. Tur, tur esunnan tambe wòrdu influensiá pa e mesun dragon ei. Pa e mesun, ke men bo ta mira manera bo nos a bisa ora ati ku Nimrod a unifiká, anto bo ta mira e unifikashon den e Babilonia moderno aki tambe. Sí, bo, bo, bo mira tur e nashonnan, tur e nashonnan, tur e a bebe religiosonan. bia, tur religionnan, pero esei otro siman nos ta spesifiká un tiki mas mihó. Pero loke mi ke awe pa nan, pa e vidente i oyentenan komprondé, i Versíkulo 3 di Revelashon 13, I mi a mira un di su kabesnan komo si fuera esaki a wòrdu heridá pa muri, i su herida fortal a wòrdu kurá. I henter tera a keda asombrá i a sigui tras dje bestia. Nan a adorá e dragon pasobra el a duna su outoridat na e bestia. I nan a adorá e bestia bisando, Ken ta manera e bestia, Melvin? I ken ta kapas pa hasi guera kontra dje? I nan a bole alsa nan mes riba e Señor. Pero aki nan te wega di ajedrez fervelu, pasobra ken por skak mate? Nos Señor Cristo Hesus. Ok, anto e ora na sinku, versíkulo sinku ta bisa, A wòrdu duná na dje boka ku tabata papia palabranan arogante i blasfemia, i outoridat a wòrdu duná p'e na dje. Na 42 luna largu a wòrdu duná na djente. E ora ei, esei a kuminsá na dieshe, na, na 538 despues ku Justiniano dun'é e poder, te na 1798 ora Fransia. Fransia su revolushon ku Napoleon i Berthier ta kue prezu para su dominio pa un tempu. Anto bo sa ironia ku ta nan mes a bole dun'é, a bole lant'é, no? Sí, hòm. E mesun Francia ei. Paso ya na ta hopi ateismo tambe aya na e pais ei. Juist, juist. Dus, nos ta mira ke di kuater bestia ta representashon klaramente di Roma pagano òf Roma imperial. Despues e kachu ku ta sali ta pasa over pa Roma papal. Papal. Sí. Cual nos a papia di dje, anto. Na diesnuebe bintinuebe el Amen. wordo reconoce como estado apart politicamente. Bek. Sí. El a bira e ora e rey di Vaticano y tambe el a keda e Maximus cu ta e e nombernan cu nos a duna e Vicaris Sí, Filii sí. Dei como E- e- sacerdote, representacion di e Yu di Dios. Exactamente. Awor, Si Ta nos. parti tambe di lokual ku bo a resa den Daniel shete, bintikuater ku bintisinku. Ta e mesun kachi, te. Juist, e lo papia kontra e Altísimo, l'e persiguí e santunan di Altísimo, i e lo purba di hasi kambio tambe den tempunan i den lei. I e santunan lo wòrdu entregá den su man pa un tempu, tempu i mitar di un tempu, kual ta e 1260 aña ku ku Dios a permitié persiguí e santunan, no? Sí. Anto e ora ei mi ke tòg Melvin pa e hendenan komprondé ku e outoridat ku e e papá doño òf e tempu ya obispu, papa di tur iglesia, kabes di gobièrnu romano i tambe outoridat riba tur e e nashonnan. Wak, e kos e poder ei tabata dje grandi, ruman Yanga, ku e por a modifiká, splika i asta interpretá asta leinan di Dios, leinan divino. Amen. I bo ta mira kon poder grandi ta tin aki riba Pa hasi tera. kambio den Pa nan. hasi kambio den nan. Anto, anto en bèrdat, kon tal, mi ta, e kaminda ta skonde ku por hasi kambio den kualkier di nan, pasobra e kos ta ku e propio Dios, e Redentor ku ta hasi, ku ta kapas, ku ta outorisá pa hasié, komo vikario e ta bisa ku e tambe por, basta ke no hasi nada kontra fe. Pero ya e ta kontra pasobra no tin niun hende ku por representá e Yu di Dios riba tera sino e Spiritu Santu. Ora Hesus tabata bai, e di, Lo mi manda un otro Konsolador, e Spiritu Santu. Anto e ora ei, Melvin, ta bon pa nos bisa evidente ku e oyentenan por komprondé ku el a karga e nòmber Maximus, ku ta imitashon di Melkisedek su títulonan Vicaris Filii Dei, ku na Latijnse seifer, ora bo konta Vicaris Filii Dei, e ta sali 666. E ta supstituí òf ta na lugá di Yu di Dios, e ta bisa. Exactamente. Anto bo sa cu e identificacion y ta fe ay den di e di seis siglo e koe a presenta ke lo wordo canota como e anticristo. Ok. E concepto a keda divulga claramente den e periodo di reforma. Anto e hende cu la cu la declara e koe ta un tal Andreas Hellwig, un aleman, un profesor. Anto e tabata e principal expositor di e interpretacion di 666 aki. Ok, cu tete anticristo Sí. di prome Juan 2 versiculo 18. Exactamente, e yu di perdicion ei. Ok, awor nos ta bay lesele na yu di perdicion. Na Segundo Tesalonicense Capítulo 2, versículo 4 ta bisa, Kende ta oponé, ke nan di e ta oponé i ta halsa su mes riba tur loke ta wòrdu yamá Dios. òf obheto di adorashon, asina ku e ta tuma asiento tambe den tèmpel di Dios, proklamando su mes komo Dios. Dus, loke ku el a hasi den Vicarius Filii Dei, e ta bisando ku ta ami ta representashon di e Yu di Dios riba tera. Anto siendo ke e no tin outoridat, e outoridat el a haña ta un outoridat aya banda ku e tampoko no tin outoridat riba e mundu. Awor, ken e outoridat manera pa bisa i nos ta les'é den Isaías dieskuater dieskuater, ke ta bisa, Lo mi subi mas altu ku e alturanan di e nubianan, i lo mi hasi mi mes meskos ku e Altísimo. Esaki ta Lucifer na shelu. Anto abou na tera e ta tuma posishon awor di e sistema papado, anto parse manera te ta Melkisedek, paso e por representá awor e Yu di Dios. Exactamente ruman Yanga, ta e parti. I tambe su saserdosio. Ta e parti ku nos a trata den e tema anterior, kaminda dor ke no por a ataká e rei, Anto ora e rei a subi bai shelu, el a disidí di bai riba e desendientenan pa a base di hererhianan e destruí esunnan ku ta di Dios. Pero gloria na Dios, semper Dios ta warda remanentenan, Mel. Sí. Anto e ora ei nos ta wak un otro nòmber ku e papado ta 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 optené, na Latijn ta Dux Cleri. Ora bo kont'é ta sali e mesun 666 ku ta nifiká kapitan di klero. Eksakto. Ke men e ta captain di tur e kleronan. Anto e ora ei tin un otro nòmber di tres ku ta Ludovicus ku ta nifiká supstituí. Di korte, ke men di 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 korte, te ta disidí dje korte E mundial. parti otro di rei Melkisedek, rei di hustisia, e ke e e ke ta esei tambe. Dus e ta e ta vicarius òf representashon Di di e e yu. korte riba tera, ku ta Lodoviscus tambe, ora bo kont'ele, tambe ta sali 666. Sí. Ke men, vidente i oyentenan. E ta persiguí e iglesia di Dios di akuerdo ku Revelashon 12, 17. I e dragon tabata furioso riba e muhé ku ta símbolo di iglesia. El a bai pa hasi guera ku e restu di su desendientenan, kendenan ta warda e mandamentunan di Dios i tin testimonio di Hesukristu. Pero dos ala grandi a wòrdu duná di águila na e muhé. Pa e bula bai den desierto na un lugá kaminda el a wòrdu alimentá pa e tempu, tempunan i mitar di un tempu, ku ta 1260 aña, for di presensia dje kolebra. I for di su boka e kolebra basha awa manera un riu tras dje muhé, pa hasi ku un deluvio lo lastr'é bai kuné tòg. Esei ta su piesanan ku el a usa. Cual ta monarkia di Europa contra esnan cu tabata protesta como protestantenan manera Waldensenan, Puritanonan y tambe Martin Lutero cu a bira e Luteranonan, Reforma Protestant. Exacto. Pero Dios a sali na nan defensa. E ta bisa den Revelacion dies, 13, 11, Exacto. Mi a mira un otro un bestia. Exactamente. Ta subi sali for di den tera. E tabata tin dos kachu, manera lamchi, i e tabata papia así manera un dragon. E bestia aki ta United States Exactamente. of America. Kaminda Teta e tur. tera ku la bebe e riu ke e dragon a saka for su boka ei, tete esun la tum'é. E tera a yuda e muhé, versíkulo 16. Exactamente. I tera abri su boka bebe e riu dje dragon. Ku e dragon a basha fo'i su boka. Esaki ta nansementu na dieshete shete seis Di estado di Merka. estado di Merka, United States of America. Pero direktamente diabel ta skuif e piesa huntu kuné atraves di Adam Weishaupt na Beieren. E ta lanta e organisashon Jesuit. Cual, no, e ta lanta e organisacion Luminati, cual ta un otro ala di jesuita ku ku Ignacio Loyola a lanta i a bisa ku e ta dispuesto pa kaba ku tur protestantnan ku ta lanta kontra e siudat di Roma pa defendé Papa dunando un huramentashon. Dus, Adam Weishaupt ta un eks-jesuita saserdote katóliko di desendiente hudiu tambe ku a funda Luminati, kual ta un otro ala ku nan bo ta mira skuivennan ku ta sali for di e mesun bestia ku a haña e òrdu di e dragon. Anto einan, einan e, e Dios tambe usa otro piesnan ku el a move, manera esunnan ku bo a bisa awor ei, espesialmente Martin Lutero. Amen. Pa trese, pa trese e, e tabata un movimiento religioso di Martin Lutero den siglo diesiseis tambe. Amen. Einan kaminda, en bèrdat, su, su, su idea ku el a bin kuné òf su protesta a, a pone ku hopi otro Iglesianan dominá protestant tambe a lanta. Pero esei a buta tambe ku e monarkanan tambe a kuminsá sinti ku, hey, bèrdat, e kòkin ta bon, nos un por ta paga tributo ku duna e hendenan aki sèn ta loke nan bisa tin di sosodé. El a abri wowo di hopi otronan. Anto ei nan bin Revolushon Franses. Exactamente. Ku a kuminsá fe diesshete ochenta i nuebe, anto mi ke bisa bo ku E Luminatinan ke a krese den dies aña tempu, yega na aña 86, anto na 89 nèt kaminda e Revolushon Franses ta kuminsá inisiá, pasobra ta despues di nuebe aña e revolushon ta haña su klimaks máksimo. Pero sam sam e Luminati masonnan ke sigui, pasobra e mayoria ta p'esei Merka ta kachu pero ta papia manera dragon. Pasobra ke a pasa? Nan, e mayoria presidentenan Sí, nan ta ta pertensé na, afiliá. na e sosiedat ku tin objetivo un institushon di e nuevo órden mundial. Ta esei ta e Nan prerogativa. objetivo. Sí, Pasobra un esei. estado úniko global ku moneda, ku religion i tambe kreensianan ku nan lo unifiká pa, pa, pa nan ta bisa ta pa perfekshon di e individuo. I bo ta mir'el e Melvin riba e dòler Aktualmente, merikano. esei ta un e aktual tambe pretenshonnan di e e Melkisedek di mundu aki tambe, Amen. kon e ta trata di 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 hiba e leinan ku lei dominikal, no lei dominikal, pa adorashon, e sabat bèrdè, pa kuida kiko. E ta reuní ku E tur ta e magnatenan. unifikando e Sí, mesun e, Babilonia ku sí, Nimrod a exactamente. hasi, e tambe ta unifikando. Dus, i mi a mira un di su kabesnan komo si fuera esaki a wòrdu heridá pa Fransha, pero e herida fatal a wòrdu kurá. Ki bo a bisa awor ati, Melvin? Ku el a wòrdu kurá na na diesun di febrüari, diesnuebe bintinuebe. Sí, kaminda nan a dun'é e ora ei un estado den un estado kaminda el haña e poder di dirigí en bèrdat e Estado Vatikano. Kaminda el a bira rei e ora ei di Vatikano, El a, el a, sí. anto e ta sumo saserdote E otro e di ta, tur sí, religionnan religionnan. na Hefe di, mundu. hefe eklesiástiko. Máximos Máximos. Pontífise. Anto el a bira un hefe di estado tambe. Dios ku bon Dios por duna nos di komprondé te akinanan awe tardi, pasobra otro siman nos lo bai mustra bo vidente oyentenan kon e ta obrando den e tempu presente aki. Pasobra ainda nos a yega te na diesshete ku diesocho piku, pero nos ta bai yega na siglo binti ku bintiunu kon e ta Schuif e piedranan, pero Dios semper ta usa otro schuifing y nos lo bay mira tambe Melvin na final na esun di sinku, pasobra ta sinku temanan ta, nos ta bay cuatro otro siman y e di sinku con Dios lo skake mate abo vidente y oyente cu ta mirando con nos ta presenta e wega di ajedrez entre Dios y diabel. Na kua banda lo bo ke ta? Exactamente, nos ta tresando un recuento total con e wega a cuminsa, den ki direccion e ta bay y kico en berdad Dios a sigura nos di dje. Amen. Ku nan por ta aparentá di ta tuma liderazgo den e konflikto akí, pero Finalmente, Dios Dios mes. lo skak nan mate. Danki awe tardi un bia mas ku boso por tabata den e programa huntu ku ami ku Melvin ku a dialogá riba e wega di ahedres entre Dios i Diabel number tres. Prepará bo! No keda asombrá ku otro siman nos lo kontinuá ku e wega di ahedres Dios i Diabel number kuater, asina ei ku lo bo komprondé mehor den kua posishon di e wega abo tin di wòrdu pará. Lo nos lo no bai sin hasi un palabra di orashon. Nos ke pa bo kompañá nos. Amoroso Dios, Tata Eterno, danki pa e privilegio un bia mas ku awe tardi nos por a bini huntu ku bo Spiritu Santu komo un invitado mas spesial tambe ta tei pa nos por a duna splikashon na e vidente i oyentenan entre ami i Melvin ku a dialogá riba e programa i tambe ruman Boysie ku a buta e kosnan riba pantaya pa e vidente i oyentenan por komprondé klaramente ku e wega di ahedres entre Dios i Diabel lo bai yega na su final i ojalá ku nos tur ku ta ku ta sigui e e studionan aki por ta n'e banda di Dios ku finalmente lo skakmat e diabel asina ku nos por biba eternamente kuné. Danki un bia mas ku boso ta ta den e programa Diálogo Universal awe tardi, pero te otro siman ku poder di Dios. Dios bendiciona bosan. Amen. Diálogo Universal ta un interkambio di palabra i idea i pensamentu entre dos òf mas persona. Diálogo Universal, dialogá riba diferente tópiko, asina yega na un solushon i konklushon basá riba Isaías un diesocho, Bin awor i laga nos razoná huntu, Señor ta bisa. Diálogo Universal, Wèl, abo tambe ta invitá.